Good evening. Itu Akashvani Kohima. Sam laga Nagamese khobor lukina aishe, Akamdong. Puila headlines. Prime Minister Narendra Modi para koise ki Made in India to ekta influential brand hoi jaise. Defence Minister Rajnath Singh para Armed Forces laga tradition rakhi kena innovation bi lobole janaise. 2.5 crore para bishi manu khan chuli thakia Viksit Bharat Sankalp Yatra te bhag luise. Aro center para Kerala para laga patient te COVID-19 laga sub variant JN.1 thakia to paka kurise. Eneka case to India te itu sobse puila ase. Itia pura khobor. Prime Minister Narendra Modi para Surat, Gujarat te aji din notun banai kena thakia Diamond Bourse, juntu dunia laga sobse dangor corporate office hub ase, dedicate kurise. Prime Minister Narendra Modi para koise ki aji laga global discourse to India ke majot te rakhi kena ase aro Made in India to influential brand ekta hoise. Tai para diamond industrialist khan ke itu mon milia environment para kiman pare faida uthabole aro Indian gems aro jewellery sector to unnati laga notun unchai te punchai dibole janaise. Prime Minister Modi para koise ki India to diamond cutting aro exports te ekta age bori thakia desh ase, hoile bi global exports te Indian gems aro jewellery laga share to itia bi komti ase. Tai koise ki notun banai kena thakia terminal international airports laga status aro Surat airport laga bori thakia connectivity para Surat te diamond aro textile industries khan opor dangor labh anibo. Diamond Bourse project to Modi guarantee laga ekta product ase eneka mati kena Modi para koise ki itu notun banai kena thakia Diamond Bourse para Surat te 125 desh logot jorai dibo. Tai para aro bi infrastructure development borabo karne central sorkar laga commitment to janai dishe. Itu notun banai kena thakia Diamond Bourse to international diamond aro jewellery business karne dunia te sobse dangor aro sobse modern center hobole ase. Itu agete Prime Minister para Surat Airport laga notun integrated terminal building inaugurate kurishe. Itu notun terminal building to peak hours te 1200 domestic passengers aro 600 international passengers bukhibo paribo equipped ase. Itu logot annual handling capacity to 55 passengers te bori ase. Defense Minister Rajnath Singh para aji Armed Forces laga tradition rakhi kena innovation anibole lagi thakia opor janaise. Dundigal te Air Force Academy laga combined graduation parade te notun commission hua flights cadets khan ke kotha kuria somoi Mister Singh para koise ki conventions khan picha kuribole asan ase, hoile bi itu to innovation logot milabo lage. Tai para convention aro innovation laga ekta balance rakhibole janaise, juntu para asol te tai khan samna kuria khan opor jitibo paribo. Air Staff laga Chief, Air Chief Marshal VR Chaudhari bi event te shamil thakise. Itu agete Defense Minister para graduate hua flight cadets opor tai khan training pura kuria nimite President's Commission present kurise. Itu age 200 para bishi flight cadets tate 25 women officers, Indian Navy para atta, Indian Coast Guards para nota aro friendly foreign countries para duita mili kena flying aro ground duty branch para itu khata parade te bhag luise. Joa mohina 15 tarik te shuru hua pasote itia chuli thakia Viksit Bharat Sankalp Yatra te desh te 68,000 gram panchayats para 2.5 crore para bishi deshwasi khan bhag loi kena ase. Information and Broadcasting Ministry hisab te 2 crore nishina manu khan para Viksit Bharat Sankalp to loi kena ase. Tai aro koise ki central government schemes laga 2 crore para bishi beneficiaries khan para Meri Kahani Meri Zubani initiative under te tai khan laga experience khan bhag kurise. Itu Viksit Bharat Sankalp Yatra to Jharkhand te 15 November din Prime Minister Narendra Modi para flag off kurise. Itu yatra para schemes laga 100% saturation pabo karne manu khan ke kisiman welfare schemes laga jankari punchai dibole aro jan bhagidari laga atma te tai khan laga bhag lua to pabole kam kuri ase. Itu Viksit Bharat Sankalp Yatra para empowerment aro bhal din ahibole laga wada to desh manu sob laga dorwaja te ani di ase. Yatra somoi desh pura te health camps khan te 51 lakhs para bishi manu khan ke screen kuri kena ase. On spot services under te 10 lakh para bishi manu khan Ayushman Bharat cards issue kurise. PM Ujjwala Yojana scheme under te 3 lakh para bishi registration hoise aro Har Ghar Jal Jeevan Mission under te 25,000 nishina gram panchayats cover kurise. Sorkar para Kuwait laga Emir Sheikh Nawaf Al Ahmed Al Jaber Al Sabah, jun juakali morise, taike man di kena aji din desh pura te 1 day state of mourning declare kurise. Ministry of Home Affairs hisab te desh pura te hodai urai thakia buildings khan te national flag to half mast te ura bole janaise aro aji din official entertainment eku nathaki bole janaise. Center para Kerala patient te COVID-19 laga subvariant JN.1 thakia to paka kurise. Kerala te jua kunba hafta para COVID cases laga ginti to bori ase. Itia somoi tate state te 1324 COVID cases ase, juntu hoile desh te sobse bishi ase. Itia latest COVID-19 subvariant JN.1 to Thiruvananthapuram laga native ekjun te confirm kurise aro patient to itia stable ase. State Health Minister Veena George para koise ki chinta kuribole eku kam nai aro situation opor thik dekbhal kuri ase aro savdhan thakibole lagi ase, bishi to hoile duita para bishi bimari thakia patients khan. Itu homoi Union Health Minister para koise ki tai khan State Health Department logot thik mili kena ase aro sob kadam monitor kuri ase. Prime Minister Narendra Modi para Parliament security breach hua to ekta serious mamla ase eneka mati kena itu opor mon chinta kuria janaise. Prime Minister para political parties khan ke itu issue opor politicize na kuribole janaise, kintu itu to national security laga mamla ekta ase. Modi para koise ki Lok Sabha laga speaker para investigation laga order kurise aro suggest to bahar ulai dibo. Prime Minister Modi para koise ki investigation agencies khan puri tara para janbin kuri ase. Tai koise ki eneka dobara nohobo nimite itu breach opor thik janbin kuri kena upai ekta bisaribole lagi ase. Modi para opposition khan ke bi parliament te ekta constructive role lobole onurudh kurise, kile mane itu issue opor jai thakia session laga jua 2 din te duita houses laga proceedings bi adjourn kuri kena ase. Prime Minister para senior ministers khan ke Lok Sabha te security breach hua opor kara para pesh kuribole jankari dise. Tai para itu issue opor politicize nokuribole khabardar kurise aro ahia din te eneka security breach hatabo nimite mili kena precautionary measures khan lobole onurudh kurise. Parliament te security breach to Wednesday din Lok Sabha te visitors gallery para manu duijun gusi kena canisters para yellow smoke ulai di kena thakise. Vice President Jagdeep Dhankhar para Rajajipuram, Lucknow, Uttar Pradesh te aji former Prime Minister Atal Bihari Vajpayee laga yad te 2 din lamba Atal Health Fair inaugurate kurise. Dhankhar para koise ki Atal Bihari Vajpayee para Lucknow aro desh te bishi lamba somoi para age loi kena anise. Vice President para koise ki aji laga youth khan moka sob pai ase. Youth khan khali tai khan laga tabiat dekbhal kuribole lage, kile mane thik tabiat nai koile tai thik kam kuribo naparibo aro eku hasil kuribo naparibo. Minister Health and Family Welfare P Paiwang para koise ki state sorkar para state laga eastern region te milibo naparia bori thakia to jani paise. Aro koise ki itu jaga khan te sustainable growth, economic development, infrastructure aro employment to manu khan laga milai kena thakia manzil ekta hobo lage. Tai para Konyak Students Union laga Platinum Jubilee te kotha kuri thakise. Eastern Naga Public Organization para alag statehood laga mangia opor Konyak para koise ki Eastern Naga legislatures para working papers mangi kena ase aro pura puri examination, deliberation aro ekta referendum karne public logot consultation thakibole janaise. Tai koise ki results to public laga milai kena thakia faisla para hi janibo. Konyak para Mon district to Myanmar, Arunachal Pradesh aro Assam logot border kuri kena ekta alag thakia geographical location te ase koi kena region te tourism borabole paria laga bi janaise. Tai khobor dise ki Myanmar logote churabole Chen town te ekta helipad 2021 sal te sanction kurise aro Chinmoho te ekta public health center banabo, juntu para Longwa milai kena duita desh laga medical needs lagia khan modot kuribo. Minister para aro bi manu khan ke tea plantation dangor kuri kena sustainable growth nimite notun kheti kuria methods khan cholabole janaise. Khobor ses te headlines aro para janai ase. Prime Minister Narendra Modi para koise ki Made in India to ekta influential brand hoi jaise. Defense Minister Rajnath Singh para Armed Forces laga tradition rakhi kena innovation bi lobole janaise. 2.5 crore para bishi manu khan chuli thakia Viksit Bharat Sankalp Yatra te bhag luise. Aro center para Kerala patient te COVID-19 laga sub variant JN.1 thakia to pakka kurise. Eneka case to India te etu sobse puila ase. Aji laga khobor yate ses kuri ase. Hunia manu khan sobke bhal rati janai ase.